Bienvenue ka Guinée Musique ɗo, abonnez-vous et partagez aussi. A match Guinée Sénégal on lanni nan ɓe piyi en 2-0, haray ko ɗum yiɗen, haray non kadi koko woowi waɗi. Haray non min ko min tawi, ko mi o équipe nationale Guinée ɗo ko, ɗum ɗo marsaale nani, ɗum ɗo hoccike kono cikkaaki. Si ko ɓee ɗo tanƴini ɗen ƴetta e Coupe d'Afrique, haray ɗum ɗo hocci, kono piitaaki taw ko leydi nani. Haray ɗen tori jamaa on fow, kala supporter ɗo yo hawri nani. Ɓay nden ñanden en piyi tun Gambie hay woɓɓe maayi. Ɗum ɗo marsaali mo maayi fii o équipe nationale Guinée haray meere warii mo. Kamɓe ballon mo ɓe hendi o ko ɓaawo ɓe yaarata yeeso. Yimɓe fow no faala yaarde yeeso. Kala ballon mo ɓe hendi, kamɓe ko ɓaawo ɓe yaarata. Woɗen mari capitaine Naby Keita. Hay fuu yo annda, o nawi hannde kadi taw on joué oɗo few. Hay Amadou Diawara kadi alaa yiide few. Attaquant men hoolora anndu ndu naati kono ndu heɓaali ko jonna ndu ballon. Mi sikka heɓi hay ballon je ɗiɗi timmuɗe. Ɗum ɗo hocci kono piitaay ka leydi. Marsaali nani, capitaine alaa. Entraîneur on kadi o anndaa no o sanzirta. Ko tuma o marka o inna non accu o sanza. Ko adoraynoo kon ko ɗum o sakkitori. Marsaali. Ɗum ɗo hocci kono piitaay ka leydi nan enen e Sénégal ka fottuɗe wo ɓe kuda en. Ɗum ɗo le wanaa laawol, en fotti quatre Coupe d'Afrique, en fotti trois on fof ɓe honki en. Ko gooto heɓuɗe match nul e maɓɓe ɗum ko 2022. Haray ɗum ɗo hocci kono cikkaaki, haray supporter en kono hawri nan nani en fof ɗe yiɗi yo Guinée yaaru yeeso. Yo équipe nationale on ɗumano kono o ballon mo min yiɗo oɗo ƴettaali Coupe d'Afrique. Ko hay ballon moƴƴo na milieu na attaquant, défense on sano wakkili seeɗa. Ɗum ɗo marsaali. Haray non mbeɗe wii ɗon, big up à Aguibou Camara, petit on ko no wakkili no courage. Haray non ko heddi kon fof ko Borro Barra jogi ka nder terrain ton. Ah, Saydou Sow kadi meɗe wiima ɗon big up. Kono o Naby Keita jo ndu capitaine mo ɗaatu ndu blessé ndu ɗo inna ko yaaye mo geri ɗum. Ɗum ɗo marsaali nani, partagez vidéo on abono ɗum.